Karamhmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karamhmei thau, taanv patmei na ruina. Ryanramei ariu mak ge tu ta tha, karamhmei mak khe. Comfort zone khou ruina aniu tat tuan ngam mak tuang situation. Kakaikhunc khou sizin nuhmei mansei tei, kakailuangc khou sizin nuhmei mansei tei, saruangc khou sizin na nuh tuang. Mi sa twloumei hei, gay sa tu gay, mi pung kabi mui tu gay, kai hei kani ti tho. Aniu guay society twmei tuang lwmlung hei, kakaikhunc khou sizin nuhmei mansei tei, kakailuangc khou sizin nuhmei mansei tei, saruangc khou sizin na nuh tuang. Sa ta bam palat de the kabah nai thu tuang, mei lam thaymei nunc guay rui zauc pa kan khou, kakaikhunc khou kumna lungc thau khou bo, kakailuangc khou kum lungc khou bo, mei khou tei kum mansei tuang opinion hei kum form sw ta lak khou nung. Alau nunc chabuan swna, kasa padui sin sanggat nai, thau ra kamei tuang nai khou, mei tei ganthau nunc la kumna katua luam pan dei. Kabangbi bam sui ri rina, phuamling khou thay mak khe, nampui nampu khou thay mak khe, kailuangc khou thay mak khe, meic guayna mei chwn chamna chamna, zanzi thayna khatni kaduklou thayna lung ni tei kailuangc khou chwn chamna chammei thu hian puni twmei tei ni appeal swlou ni pi tuang the. Ana, tau hei aniu guay azai bung le anei nei khou ni buat ding thiamna, tan nuhmei lang, kai taanv taanc khiam khou tan sw bam tuang de, politics khou tu ne. Nkhat ta, nkhat ta, zauczih zaeng, kum ni charai, suk sina khang, politics khou sw bam tuang, development khang. Mikdui kai bammei tei katina si lou, lou phuilou ngam puni. Bou kai bammei tei katina si zay thaulou ngam puni. Karana sa swan thay makmei tei, mei phaan ta sa swanlou ngam puni, dingduanglou ngam puni. Lungcham mana lung bam tei tina kum tu ti lungcham thu. Mei tuang vision khou hei, rajniti hei sana bam tuang e. Munthiang a fasting swna, tingkum chui tam lu, swlou. Fasting sw guangloumei thay tei, akai ta pui ta pun guay tham tuang e twmei. Ravguangc hym ai kiang ta ngam tuang e. Hei kummei pui gaymei, kanac nunc guay khang huayneylou thaymei, fasting swlou thaymei pui namei paan khou na, akai ta pui ta pun guay success tuang e twmei. Ravguangc hym ai kiang bam tuang e. Kumna, khou ai tuang na kum zauc kum tuang e, Thanzilung Higher Secondary School building na kum zauc kan ai khou 97, 96, 97 khou lecturer swna loumei kan training tau e. Mi ganv khou tei thu, thing bang kai de. Hei oja Ngamchung tau Noney tuang ZEO le, nang guay kumna khou tei oja swna. Kumna Sunday chutti swna ai kumna, teachers common room khou tei gang dungcna, latrik pana kumna bammei tuang e. Kumna part time secondary lecturer ai biu mak ge. Nai khat thu ai IAS officer sw mak nuh mak ge. Minimum ai MCS tha bam mak nuh mak ge. IAS direct pang ngam mak sina twna ai khou tei dungcna latrik pana, thingpaeng kai dungcna khou aram gatau kumna phaeng ku, ram ku twna kumna, bammei tuang e. Kumna mei ganv khou tei kumna kaganv chu ri rimei kaganv phangna ai latrik pa towna kumna Sunday tabui si kum dungc bam tira hei. Oja Joseph hei tabui chuni Sunday khou ni ram ni kumna office khou rana kumna dungcna ram khou bammei e twna bammei khang chaklouna tu bam tuang e ti ai ningmei tam hei khat thu naina. Khou tei latrik pana kumna tidau tei meic sam ni saengmei the kumna nriat zay mak tuang. Meic sam samei khou baanv zung nina kumna katheina kumna ram khalou rap tei kathei khou saengmei tim thu, pou video pu lui tina. Public tuang kaphian kazanc bammei khou aniu kazauh khang, i kazauh khou dui ta sa kanmei kumna aniu ni aniu tuang capacity hei build sw ni de. Aniu tuang capacity hei build swmei hei aniu tuang social media use khou ai tabui ta phu bam tu, ai information phumei hei nuina kiaumei tan kha luailou tu ni. Tiki ho ai rui akai anac khang atuang karam bammei tuang line khou hei, ram gay thei ai rui kathayna bam bammei tuang line khou tabui tuang thiak khou ningting gaymei phu puni bo twmei tuang piak khang ta discipline naina piu thay khang aniu hei akhou rui nang khou rui aniu tuang level khou sw khang ni the. Meic baihmei rui nang kum mo kum ni de twna settings louna ngam khat aro rona atuang ram ning, arana ata discipline swmei khou rui nai tuang di the, nang rana nang tuang discipline swmei. Ai ting pung azuh sina, mi tuang social media khou ai tabui tuang information ta akhang phuna, hei tanna kha, gaeng nimei na kha, simei gaymei kariu thei, srinmei zu zu khou naina bam hei khou. Ai tabui ta akhang gay pan cho, akhang atuang kaikhunc khang bui ta gay pan cho twmei phu thayna, aniu hei kasiam thau khang aniu hei kage nai the. Kaipat, Ravguangc rui tiiloumei kaipat ta kalun thay mak lungc bammei nai the. Nang tuang talent, nang tuang personality khou ta zauc kai tho. Zauc kai lana, phumin gu lana, nang rui heimei thaymei khou tei karam punina the. Ngaeng rau tuang ngamv, matungloumei ngamv aniu khou naimei tei Ravguangc hym khang taanv pat khang karam gu nina the. Nang khou akhou naimei kaipat le chana nchamc nuhmei career scope hei ta khou kandih khou kathiak kathiak na bam the. Civil service, medical service, engineering ramh mak ge ta academicians na ramh mak khe ta thu, bai baina scope hei, career scope hei kaina nai bam the. Management programs, business programs, digital marketing, software developer, website development, blockchain technology heina ramh mak kathiak kathiak na bam the. Ntaw thu internet zuk di the, digital zuk di the, internet khou rui na kandih kakun padeih tuang lam kaguayna thay nuh the. Lairik hei ni internet khou rui pa nuh, pana kathay nuh the. Ramh guayna aniu baanc khou nai bam di the. Aniu rui taanc pat nimei hei karapmei na di the. Karapmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karapmei thau, taanc patmei na rui na panty khou gaymei, thuimei, zauc kauhmei lou taw tuang e twmei salou ni e. Ai asei hei lui makmei, biu makmei, nangniw ma khou ai ding a bam hei atuang platform akhat nai tina re. Atuang lam khou, atuang testimony kum katinna salou ni e. 2007 kum ai MCA selection khang e, pui akhat swna ngana nai tangna, atun naina karammei hei tuang taanv khang kum e. Ana na reymei pu Gilbert na kau e. Gilbert tei tingkum charuk tang rap twmei kum, ngana kaneimei puan dat nimei nungc tingmik nungc kahak tei atuang MCS result pat tuang e. 2007 kum 7 July nung hospital khou ngana puan khang ready sw patmei ganv khou, kaikhunhmei nunc newspaper khou MCS result patawmei nunc rui na akhou pau tiilou tuang e, hei nung ta atuang result pat tuang e, hei nung ta atuang taanv bam khang tuang e. Hei ma khou ai pui akhat swna MA ni luailou e. Ana pu tei pu padeih tang rap tw lana, pu panguh tang ni tang mak ni twmei ganv khou ai MA final exam thau tuang e. Ravguangc zauzian paan rui na MA khou ai gold medal phang tuang e. Pui akhat swna lairik pana karapmei hei ryanra hak ta e, ryanra si ta e. Ngana thiammei naimei ram ryanra ta pui swna na thai diang tuang e. Ai pui akhat swna MA luailou the. Kumna MCS exam hei tha the. Kaganv twmei swmaan dat nga, ngana zip ta kamei da khou, school ta kamei da khou ta, ai ryanra sina, karapna, hei tuang taanv khang tuang e.